Ruchy, Stachu, ruchy. Witam cię. Cześć, Kaziu. Bita, no ej, panowie, panie. Bita. Źle się czujesz, Antek? Nic nie ma. Zasopiętaje nas. Ania. Ej, panie, proszę się trochę. Proszę. Jurek, stój. Jedziemy teraz zamieszania nie rób tam. Jedziemy, bo idą Ale to nie jak się stanie. Ale jedziemy po Krzyża. Andrzej, stój tutaj, stój. Nie jedziemy. Widzisz, którą teraz zbieram się. Ja nie wiem. To idziemy dalej. Za nimi nie, my musimy się jak w nocy.